A sada govorimo o ambiciji. Ona se najčešće vezuje za uspeh i njeno prisustvo se smatra pozitivnim i stimulativnim. Međutim, nije baš uvek tako. Da li je ambicija uvek put ka postignuću i sreći ili ka razočarenju i nesreći? Pitamo ovog jutra našu doktorku Katarinu Bajec. Doktorka, dobro jutro. Pa kako ste pre svega? Ana, dobro jutro. Dobro. Ja čim sam subotom ovde sa tobom, dobro, Danilo nam sad nije to, ali bit će sledeću. Apsolutno, meni je osmeh na licu i savršeno. Pa, drago mi, meni također. Evo, govorimo o ambiciji, nekako je ovaj septembar i trenutak da se o tome govori. Pa ja mislim da da. Da, kao mnogo ambiciozniji, krećemo u nove pobjede. Nove odluke, kreće nešto novo. Tako je. Ali kada je trenutak kada ambicija postaje nešto loše za nas? Da, mislim da je ta linija, odnosno veza ambicije i mentalnog zdravlja i to šta ambicija u stvari o nekom otkrije, prilično, mislim da je čitava ta veza mnogo bliže i čvršće nego što mi možemo da pretpostavimo. I sad ako mi pogledamo definiciju ambicije, ambicija je želja da ti nešto postigneš, da do nekog cilja dođeš. I meni, kada tako pročitam definiciju, verujem i tebi, to zvuči apsolutno pozitivno, stimulativno, lepo je želeti, lepo je ići ka tome da nešto postigneš. Međutim, u tom putu, postavljanju cilja, putu ka tom cilju možeš da budeš realan. Ali kako da znamo šta su naše realnosti? E, vidiš, to je... Mislim, prečesto je teško shvatiti do posljednjeg trenutka. To je jedno od glavnih pitanja. Međutim, čovek nekad, po meni, razvoj i rad na sebi podrazumeva da ti stalno sebe preispituješ. Nešto što želiš sa 20 se razlikuje od onog što želiš sa 30 ili sa 40. Neke situacije životne te prosto vode da se tvoje želje i tvoji ciljevi menjaju. I ti stalno na tom putu treba da analiziraš sebe. Naravno da to nikako nije prijatno i vrlo je teško da čovek stane i da krene da sebe posmatra, ali to je polazište. Treba da budeš realan. Jer ti ako nisi realan, ta ambicija lagano postaje u stvari tvoj ponor. Jer ako ti postaviš nerealan cilj, ti ideš ka tom nekom cilju. Znači, pretpostavimo da si napravila tu neku svoju želju, neki svoj cilj, krećeš ka njemu, to dovodi do toga da ti imaš velike očekivanja, sve svoje, da kažem, resurse usmeravaš ka tome da do tog cilja dođeš. Međutim, ako je taj cilj nerealan, ti nikad do tog cilja nećeš doći. A na tom putu ćeš otvoriti ponor, nezadovoljstvo, depresiju i sve ostalo. Vrlo često, sad kad se vratim na ovo tvoje pitanje, vrlo često jedan od faktora zašto ne budemo realni prema sebi je zato što taj cilj postavljamo gledajući nekog drugog. Apsolutno. To se češće se uporedimo sa drugima nego sa onim što zapravo možemo. To je u stvari greška. Tu ima jedna interesantna basna, ja se sećam, koja mislim da to fantastično opisuje, pas je sebe gleda u vodi. Dakle, mi se ogledamo se u drugima. Pas je sebe gledao u vodi, držao je komad mesa i kako je gledao svoj odraz u vodi, njemu je delovalo da je komad mesa, mislio je da vidi drugog psa i da taj drugi pas ima veći komad mesa, zarežao je na tog drugog psa i izgubio i svoj komad mesa. Mislim da je to u suštini možda najbolji opis kada gledaš u tuđe dvorište i kada na neki način ti ne formiraš svoj cilj prema sebi, prema svojim mogućnostima, nego gledajući nekog drugog koji uopšte ne mora da ima bolje mogućnosti od tebe, ali jednostavno ima neku svoju priču, bojim se da onda ostaneš i bez svog komada mesa. Jasno, ali imamo sada to, naročito po društvenim mrežama koje su sada nekako glavni mediji u čitavom svetu, ima ono nikada ne odustajte. I sada, evo recimo ja sada, doktorka, hoću otrčati maraton, ne polu, nego ceo u aprilu. I ja sam sebi nešto i sad moji recimo svi ljudi sa trčanja kažu ne, nije ti još vreme, ne možeš ti to. Ali onda imamo to nikada ne odustajte, idite prema ceo. Kad treba da odustanemo? Kad je zdravo odustati? Ali evo, ajde da vidimo... I kako ja sada da procenim uopšte? Da li ja za 5 meseci mogu da se pripremim za taj maraton 40 km ili ne mogu? Ali ajde da sad vidimo tvoj cilj. Od kada ti trčiš? Od pre 6 meseci. Dakle, ti si krenula lagano, ti si postavila sebi cilj, istrčala si polumaraton beogradski, ja sam to sve ispratila. Bilo je teško. Dakle, kada postavljamo taj cilj, mora da postoji određeni kontinuitet i rad na tome. Dakle, sad, da li ćeš ti baš za 6 meseci biti spremna, ne znam, ali ćeš biti spremna za 10. Ali ti radiš na tom cilju, postoji neki kontinuitet. Nisi došla i rekla ja ću sad da uradim to i to. Ću sutra. Tako je. Dakle, mora da postoji taj neki kontinuitet. S druge strane, ta upornost jeste dobra osobina. Ti treba da ideš ka tome, ali i tu treba da postoji limit. I gde je sad taj limit? Negde se kaže da je nama, da jednostavno genetika postavlja određene limite za određene stvari. A da te upornost, da u stvari od tvoje upornosti zavisi do koje granice koja je tebi postavljena za određene stvari svakom od nas, ćeš ti stići. E sad, to je linija. Za tvoj maraton mislim da će tu više biti fizička spremnost, ali i glava, iskrena da budem, glava je tu vrlo često presudni faktor, ali ne sme da se zaboravi i ovaj deo za neke druge stvari. Opet, tu čovek sam mora stalno da ispituje korak po korak da li je to nešto što je realno, nešto na čemu on radi i nešto što vodi ka tom nekom cilju, koliko taj cilj zaista on može da dosegne ili ne. Komplikovan je to posao, Boga mi, shvatiti, primetiti, shvatiti svoje granice. Generalno ti da sebe ispitaš je prilično komplikovano. Mnogo je lakše da čovek negira, da ne analizira sebe. Ili da ima plan kako će neko drugi da se promeni i da vidi druge, a da ne vidi sebe. Ali to je u stvari, ja mislim, onaj najvažniji korak koji moraš da napraviš. Govorimo često i u poslu, naravno, ambicija je u poslu presudna, ali govorimo i o onom burnoutu koji sada je popularan svuda u svetu. Shvatili smo da postoji kada čovjek pregori od posla i tu opet dolazi pitanje ambicije i kako da uvidimo da nešto, da u tom slučaju poslovnom, recimo konkretno, ambicija narušava naše mentalno zdravlje. Generalno ti kad razgovaraš sa psihijatrima, ja razgovaram sa kolegama i kroz emisiju, pa onda postaviš takvo pitanje, oni će ti uvek reći kada je neko i suviše ambiciozan, kada on prosto ima taj moment ma sad idem sve ili ništa i tako dalje, onda se uvek postavi kontra pitanje šta se krije iza toga. Šta ti u stvari time otkrivaš, koju svoju slabost. E sad, kod ovog burnouta mi često tu krivimo sistem. Nama je kriv sistem, puno se radi i sve. Međutim, najmanje se okrenemo i ka sebi. S jedne strane, postoje verovatno situacije gde sistem i organizacija samog posla treba da se menja, ali s druge strane, naša ambicija, naše neko nerealno sagledavanje mogućnosti i u okviru tog posla vrlo često može da te vodi u burnout. Tako da sve je to jedan povezani krug gde svaka ta stavka utiče na to kako ćeš ti proći kroz taj svoj cilj, odnosno kroz taj svoj put do tog cilja. Ali mislim da čovjek negde, poenta je mera, ja stalno kažem da je mera u svemu u stvari put ka zdravlju, pa čak i mera i u tom cilju i u toj ambiciji, pa i u nekim željama. Negde nije poenta ni da budeš idealan, ni da budeš savršen, nego je poenta da u stvari budeš svoj. Da ti izabereš svoj sport, svoj rekord, svoju medalju i da ti ideš do toga. E, onda ambicija na tom tvom putu, u tom tvom sportu te sigurno vodi i ka sreći i ka uspehu. A šta može da nam pomogne, evo, za kraj da prepoznamo, da li odemo kod psihologa možda, ukoliko imamo problem sa nedovoljno ambicije ili preterano? Da, ja lično mislim da čovek naravno nema svaku mogućnost, ovo što smo mi rekli, treba da pogledaš sebe, da sagledaš svoje mogućnosti. Prosto nema svaku mogućnost. Većina ne može da sama sebi prizna da nešto ja ne mogu sama sebi da prizna nešto kod mene ne valja. Dakle, to je većina ljudi tako razmišlja. I u tim situacijama apsolutno psihoterapeut je prava adresa da čovek prosto sagleda sebe, taj neki svoj cilj, tu svoju ambiciju. Kao lekar, generalno ja uvek apelujem da je to prosto stvar jedne mentalne higijene i mislim da sredina treba da se oslobodi tog tabua odlaza kod psihijatra, odlaza kod psihoterapeuta. Evo, radimo na tome. Apsolutno. I to je za svaku pohvalu i ja mislim da se, čini mi se čak nekako i kad razgovaraš sa ljudima u okruženju, ne znam koji ti utisak imaš, ali čini mi se da se i ljudi oslobađaju i da to nekako i postaje. Da, kako da ne. Naročito posljednjih godina, pre 10 godina, recimo bilo koja izjava u mediji tipa išla sam kod psihijatra, dovela bi do skandala, ozbiljno, saznala sam na teži način. Danas je ta situacija mnogo drugačija, više priča o mentalnom. Da, ali to je jedini pravi put, iskrena da budem, jer čini mi se da u ovim vremenima potpuno negde živimo i u nekim vremenima gde postoji poremećeni sistemi vrednosti. Ja mislim da ako ne pričamo o tome, o mentalnom zdravlju, ako njega ne sačuvamo, onda ne možemo da sačuvamo ništa. Sve drugo manje bitno. Puno vam hvala što ste bili ovog jutra sa nama, naročito pred 1. septembar. Moja ambicija najveća u ovom septembru jeste da preživim škole. Dobro, tako da to je skroz zdravo, je li tako? Srećno. Biće sve u redu. Vidimo se i sljedeće subote. Vidimo se, hvala ti.